Tere õhtust! Saadet jätkame siit kaunist Tallinnast. Uudised on meil suvised, aga ikka asjalikud. Kohe kuulete lähemalt. Tallinn on loomas toetust, mis aitaks jalgrattaga liikumist noorte seas populariseerida. Rattaga kooli 100-eurone toetus on mõeldud 10-15-aastastele lastele, et aidata neil jalgrattas soetada. Lapsed, kes elavad koolile võrdlemisi lähedal, sõidavad tihti kohale jalgrattaga. Vabas õhus liikumine on loomulikult noortele kasulik, kuid ka vanematel jääb tänu sellele sõite vähemaks. Kas te käite rattaga ka koolis vahel? Jah, käime. Iga päev. Iga päev? Ja. Kõik te? Jah. Enamust need, kes lähedal elavad. Jah. Okay. Need, kes kaugel, tulevad auto ilmselt. Rattaga koolis ma kahjuks ei käi, kuna mu kool on kaugel, aga kui raamatukogus või kusagi siin lähemal Pirital on vaja käia ikka rattaga. Okei, okay. Ja sina? Mina ka ei käi rattaga koolis, mind viib isa. Kas su kool on kaugel? Jaa. Kodust väljas käin tihedamin rattaga, muidu ma käin koolis bussi või autoga. Aga miks koolis ei käi rattaga liiga kaugele? No hommikul vara ma ausalt ei viitsi väga liikuda rattaga. Nüüd on Tallinn loomas kuni 100-eurost toetust jalgratta ostmiseks 10-15-aastastele noortele. Tingimuseks on see, et laps on Tallinnasse elama registreeritud, on teinud käesoleva aasta jooksul jalgratturi juhiloa ja ratas on soetatud taotlemisega samal aastal. Praegu on jalgrattad kallinenud umbes 20-30%, et oleneb mudelitest. Kindlasti peab arvestama sellega, et üleüldine olukord majanduses on selline, et väikene toetus selleks, et katta kui kas pool või kolmandiki jalgratta ostu hinnast, siis ma usun, et see on suur toetus ja kindlasti võib motiveerida tegema seda ostu neid, kellel muidu võibolla jääks see tegemata. Toetuse eesmärk on kasvatada jalgratast igapäevaselt kasutavate õpilaste arvu ja suunata nii ka uut põlvkonda hindama rohelisemaid liikumisviise. See uudis, mis Tallinna linn edastas, tegelikult tekitas põnevust ka meie kooli vanemate kogu seas. Nii et tegelikult tagasiside on koolil juba olemas ja see toetus on tõesti väga oluline. Meie kool asub sellises kohas, kus kindlasti lapsed armastavad väga palju käia just rattaga ja tõukeratastega koolis. Ma usun, et 30-40% meie õpilastest tulevad hommikuti, kui on ilusad ilmad kindlasti ratastega. Tallinna rattastrateegia 2018-2027 on seadnud sihiks, et rattasõidu osakaal jõuaks 11%-ni kõikidest liikumisviisidest ja sealhulgas 25%-ni kodu ja kooli vahel liikumisest. Tallinnas on alanud suvine teede tänavate remont. Linna mitmes piirkonnas on liiklus ümber korraldatud ja tuleb jälgida liikluskorraldusvahendeid. Kõige suuremad teeparandustööd käivad hetkel Lasnamäel. Narva maantee ja Kärberi tänava vaheline Ussimäe tee läks remonti. Tööd tehakse mitmes etapis. Ussimäe tee ja Priisle ristmik ehitatakse ümber foori ristmikuks. Priisle tee mõlemas äärde rajatakse 2,5-3,5 meetri laiused kõnniteed. Peale selle on linnas tööd käimas Arte gümnaasiumis sisse sõidu teel. Praegu võetakse sealt mulda pargi jalalt. Ühtlasi võetakse maha vana jalgtee. Ka Kivimäe tee on osaliselt suletud. Hetkel pannakse taristu torustikku maha. Kuna Kivimäe tänav on suhteliselt vaikne ja Arte gümnaasiumi juurdepääsu tee on suhteliselt lokaalne, siis tundub just kui sel suvel ei olekski väga suuri liiklustakistusi. Ometigi hakkab juuli keskelt Pronksi ja Jõe tänava rekonstrueerimine. Aga need ei ole kõik, need on need, mis on praegu juba alanud või algamas. Meil juba käib Rannamõisa teeremont ja meil tegelikult algab ka kuskil suve keskel Jõepronksi tänavate rekonstrueerimine. Ning kui meie riigihanke õnnestub, siis tegelikult ka sellel suvel hakkame ehitama ka Vanakalamaja tänavat. Siin on kogu küsimus just hinnas. Ussimäel suleti liiklusele Narva maantee ja Priisle tee vaheline lõik. Priisle tee linna suunduval sõidusuunal asuv Reidumäe bussipeatus paigutatakse peale remonti uude asukohta. Ka teede ehitamine on muutunud kallimaks.
tänu sellele lükkub nii mõnigi teeremont edasi. Meil on lükkunud edasi näiteks Raja tänava rekonstrueerimine Mustamäel. Selle vahendid on meil läinud just Arti gümnaasiumi juurdepääsu teede rekonstrueerimiseks. See on võib-olla selline esimene väga konkreetne objekt, millised teed lükkuvad edasi veel. Sellest on praegu natuke veel keeruline rääkida, sest lisaeelarve on menetluses ja mõned veel suured hanked ei ole veel lõppenud, nagu näiteks trammihange, sadamatrammihange. Olukord liikluses muutub taas suve keskel. Siis peaks algama remont Pronksi ja Jõe tänaval. Kopli inimesed on kokku kogunud piirkonna järele proovitud toiduretseptid ja need kõigile vaatamiseks ka kogukonna hoobi üles riputanud. Samuti on valmis saanud parandustöökoda, mida suvel sisustama hakatakse. Eelmisel sügisel koguti Access kultuuriprojekti käigus Kopli elanikelt ühe päeva jooksul 62 toiduretsepti, millest nüüd tehti väike valik ja pandi Kopli 93 kogukonna hoovi üles näitusele. Inimesed, kes siis Koplis elavad või siia külla tulevad, saavad siin elavate inimeste kööki sisse piiluda. Mida Kopli inimene täna aastal 2022 sööb ja milliseid toite tema valmistab? Kõige vanem retsepti autor on siis 81-aastane Tamara Saitsev ja temalt pärineb õuna piruka retsept. Sergei aga, kes on elanud Koplis suurem osa oma elus, pakkus välja oma lapsepõlve lemmiktoiduretsepti, kus terve saia vahele tuleb toppi tohtralt köögivilju, hakkliha ja riivjuustu. Nimi on sellel Kopli hommikusöök. Täna mul on dieeti praegu ja kahjuks viimane poolteist aastat ma ei saa teha nii toidu. Aga ma võin öelda, et umbes 2 või 3 aastat tagasi ma tegin ära päris tihti 2 või 3 korda nädalas. See on väga kiire ja väga muuguv ja väga maitsav. Kopli 93 kogukonna keskuses on äsja valmis saanud ka parandustöökoda, mida äsja tööle asunud meister Andre asub suve jooksul sisustama. Eesmärk on pakkuda suve lõpuks kogukonna inimestele võimalus tulla koha peale oma kätega vanu asju parandama. Ja alustame eelkõige puutöömasinatest. Kõik selleks, et teha mööblit, parandada, alustades väikestest peitlitest, lõpetades suurtest saagidest, et kõik, mis on vajalik meisterdamiseks, edasi vaatame kivi, vaatame metalli suunas, kõik, mis vähegi rahva luvi pakub. Meil kõigil ei ole vaja nii palju tarbida. Meil ei ole vaja igal ühel akkutrelli koju, meil ei ole vaja igal ketas saagi koju. Me saame kõik seda kogukondlikult jagada ja see ongi selline koht, kus seda teha. Kui parandustöökoja ametliku avamiseni tuleb oodata veel suve lõpuni, siis retseptinäitus saab Kopli 93 hoovis uudistada kolmapäeva õhtuti. Kõik 62 retsepti on üleval ka Tallinna Linnamuuseumi ajaveebis blogi.linnamuuseum.ee. Eesti Rahvusraamatukogus esitleti täna Leelo Tungla 75. sünnipäevaks kokku pandud bibliograafiat. Raamatud koostati pea 20 aastat. Leelo Tungal ise tunnistas, et raamatus on nii palju uut ja põnevat, et õpib ka ise end uuesti tundma. Pea 500 lehekülge paks Leelo Tungla bibliograafia on nii uus raamat, et kirjanik nägi seda tänasel esitlusel isegi esimest korda. Ja see on mulle suur üllatus, kohe kopsakas üllatus. Ma arvasin, et on mingi väike kaustakene, aga kui mulle see pihku pandi, siis ma kohe kohkusin, et kas peaks hakkama ennast grafomaaniks nimetama või kuidas, aga ma näen, et siin on ääretult põhjalikult tööd tehtud. Eesti Rahvusraamatukogu tegi Leelo Tungla bibliograafia koostamisega algust juba rohkem kui 20 aastat tagasi. Raamatus on ühtekokku 4177 kirjet ehk viiteid elu- ja loomingu käsitlustele, laulutekstidele ja luuletustele. Eesti olulisematest kirjanikest Rahvusraamatukogu on traditsiooniliselt bibliograafiaid koostanud, siis Eesti üks armastatuim ja viljakaim autor Leelo Tungal kindlasti on üks nende hulgas, kes väärib bibliograafiat. Leelo Tungla suurte loomingupaga sisse kuulub nii luulet, proosat, kriitikat, tõlged kui laulusõnu. Kirjanikul endale meeldib kõige rohkem ikkagi luulet kirjutada. Oli üks periood, kus mulle meeldis saanud lastele kirjutada, sest lastega ma tundsin lähedust ja isegi mingit mõttelaadi sarnasust. Ja proosa tuli mulle minu ellu nagu hiljem. Et luuletused läksid jah pikaks ja see oli avastus, et võib ju öelda seda ka proosas. Kirjanik tähistas selle aasta maikuus 75. sünnipäeva. Selleks tähtpäevaks ongi bibliograafia välja antud. Palju ilusat on olnud. On muresid ka olnud ja ega ma ei ole nii väga sinisilmselt saanud seda elu elada. Võitlusi on olnud ja pettumusi on olnud, aga no enam
hirmasti on elu mind ja inimesed mind ikka hellitanud. Ma täna just mõtlesin seda, et nii palju on olnud ümber häid inimesi ja kuidas mul niimoodi elu on õnnelikult läinud. Täna oli Raekoja platsil palju käsitööd, kunsti ja kontserti. Toimus rahvakunstipäev ja käsitöölaad päritud pärandamiseks. Kohal olid parimad tikkjad ja õpetajad. Tutvustati paikkondade käsitöötraditsioone ja kohalike materjale. Laadalistele esinesid toredad lapsed Tallinna Prantsuse Lütseumi tantsuansamblist Leisikad. Rahvakunstipäev ja käsitöölaad päritud pärandamiseks Raekoja platsil toimuvad veel 22. juulil ja 13. augustil. Tallinna jaanitulad hakkavad endast märku andma oma suurepäraste kontserdite ja suurte jaanituladega. Anname teada, et Kesklinna jaanituli süüdatakse sel aastal Schnelli pargis otse Tiigi veepeeglil. Üheks peaesinajaks on Stefan, kes naudib elu Tallinnas täiega. Mulle väga-väga meeldib Tallinn, eelkõige sellepärast, et ta ei ole liiga suur ja ta ei ole liiga väike. Ja siin on kõik, mis on vaja. Ja siin on inimesi ka rohkem, mis mulle endale isikult meeldib. Ja Jaani tulel ei ole mitte võimatu, et saate koos Stefaniga ka tema uut laulu koos laulda. Tere! Kas sa oled kuulnud minu uut lugu Miraaž? Ei ole. Tere! Ei ole! Kas sa tahaksid, ma õpetan sulle, kuidas see käib? Hästi lihtne. Okei. Okay. On see kõik Miraaž? Nii äge, tubli! Pikemalt Stefani tegemistest kuulete saates Tallinna Panoraam pühapäeval kell 6. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud ja saadet jätkavad seitsmesed. Ilusat nädalavahetust meie poolt!